Sya'ban bulannya Nabi Muhammad. Dikarenakan pada bulan Sya'ban ini diturunkan ayat yang berbunyi, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Wahai orang-orang yang beriman, sesungguhnya Allah dan para malaikatnya berselawat kepada Nabi kita Nabi Muhammad. Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan kepada hambanya salat. Allah Ta'ala Maha Suci daripada salat. Allah memerintahkan kepada hambanya untuk puasa. Allah Ta'ala Maha Suci daripada puasa. Allah Subhanahu wa Ta'ala mewajibkan bagi hambanya yang mampu untuk melaksanakan ibadah haji. Allah Ta'ala Maha Suci daripada beribadah haji seperti manusia. Akan tetapi, Allah Subhanahu wa Ta'ala menyuruh kepada hambanya untuk berselawat kepada Nabi. Allah Ta'ala sendiri dan juga para malaikatnya yang sering ditugaskan untuk mengantarkan wahyu itu menguluakan salawat kepada Nabi. Bahkan terus-menerus Allah Ta'ala dan para malaikat mulai dulu sebelum dijadikannya alam semesta sampai sekarang, Allah dan para malaikat bersalawat dan menambah-nambah kemuliaan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah daripada perintah Allah Ta'ala yang terlebih dahulu Allah Ta'ala melakukannya, ialah salawat kepada Nabi kita Nabi Muhammad. Maka wajar saja ketika kita berselawat kepada Nabi Muhammad, amal salawat kita pasti diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ketika kita beramal bersalawat itu bukanlah kita untuk dipuji. Biasanya kita apabila beribadah salat ada dalam hati kita minta puji kepada manusia, "Oh, ahli salat." Kita rajin puasa, apakan lagi memperbanyak ibadah sunat, hendak sedikit daripada hati kita itu minta puji kepada manusia, "Oh, ahli puasa." Atau kita sering setiap tahun naik haji ataupun setiap bulan berumrah, kebiasaan di hati kita manusia yang awam ini pasti ada hati handak minta puji lawan manusia, melainkan salawat kepada Nabi kita Nabi Muhammad. Ini tidak ada sedikit pun handak minta puji kepada manusia, melainkan salawat itu dari awal sampai akhir salawat dan isi kandungan salawat itu adalah bukan minta puji, melainkan memuji kepada manusia yang mulia, ialah Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka wajar sajalah ketika hamba Allah dan umat Rasulullah memuji kepada kekasih Allah, pasti amalan ini paling diterima oleh Allah. Itu yang pertama. Yang kedua, amalan yang apabila kita menginginkan supaya amal kita itu diterima, sandarkanlah seluruh amal kita itu bahwasanya bukan amalan kita, melainkan amalan Nabi Muhammad. Sandarkanlah ketika kita berbuat kebaikan itu bukanlah kebaikan kita, melainkan kebaikan Nabi Muhammad. Sandarkanlah ketika kita bersedekah itu bukan kepemurahan kita, tapi kepemurahan Nabi Muhammad. Karena seberataan alam semesta diciptakan bukan karena siapa-siapa, akan tetapi karena Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Laulaka, laulaka ya Muhammad," kata Allah, "ma khalaqtul aflak." Sesungguhnya, kata Allah, seandainya tidak kujadikan engkau, wahai Nabi Muhammad, maka niscaya tidak kujadikan alam semesta. Maka seberataan adanya kita, seluruh gawian kita, itu berkat daripada dijadikannya nur Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka seyugianya kita nyarakakan terus nur ini di dalam hati sanubari kita, dalam seluruh batang tubuh kita, di dalam lisan kita, ialah dengan lisan kita selalu bersolawat, hati kita, janan kita menyandarkan kebaikan yang kita kerjakan bukanlah kebaikan kita, melainkan kebaikan Nabi Muhammad. Dan yang ketiga, seluruh batang tubuh kita, arkan kita berakhlak seperti mana akhlak Nabi Muhammad. Bagaimana akhlak Nabi Muhammad? Kana khuluquhu Quran, kata Sayyidatuna Aisyah. Akhlak Nabi Muhammad, apa saja dari kandungan Al-Quran itu berupa kebaikan, itulah akhlak Nabi Muhammad. Kemudian juga dijawab oleh para ulama, akhlak Nabi Muhammad bagaimana? Ma ra'ahun nasu hasanan fahuwa indallahi hasan. Apabila menurut hamba Allah, menurut para manusia, gawiannya itu baik aja, maka itulah akhlaknya Nabi Muhammad. Seandainya gawian itu jahat dan buruk menurut manusia, maka itu jahat jua di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan itu bukanlah akhlak Nabi kita Nabi Muhammad. Seperti kita berjalan perlahan misalkan, kemudian kita berkendara perlahan misalkan, ini menurut manusia adalah akhlak yang baik. Maka menurut Allah itu akhlak yang baik. Maka itulah yang dinamakan akhlak Nabi Muhammad. Ketika kita berkendara bersama teman kita, ngebut-ngebutan. Menurut manusia, ngebut-ngebutan itu adalah akhlak yang tidak baik, maka menurut Allah Ta'ala pun bukanlah akhlak yang baik. Maka itu bukanlah akhlak Nabi kita Nabi Muhammad. Ketika kita berjalan di hadapan orang tuha, kita mengulunyur aja kada permisi ataupun kada betunduk lalu. Menurut manusia, seandainya mengulunyur, kada beizin, kada permisi, kada tahu-tahu muha, ujar manusia ini kurang baik. Maka menurut Allah Ta'ala kurang baik jua, maka itu bukanlah termasuk akhlak Nabi Muhammad. Tapi apabila kita betunduk tingadah, bepermisi, umpat lalu, senyum haratan lewat, maka itu menurut manusia baik, maka di sisi Allah Ta'ala pun juga baik. Itulah akhlaknya Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka seyogianya lisan bersolawat, hati janan kita menyandarkan seluruh kebaikan bukanlah kebaikan kita, melainkan kebaikan Nabi Muhammad, dan seluruh batang tubuh kita berakhlak seperti mana akhlak Nabi Muhammad, yang menurut manusia baik, maka menurut Allah baik, dan menurut manusia jahat, maka menurut Allah Ta'ala jahat. Apabila baik itu akhlak Nabi Muhammad, apabila jahat itu bukanlah akhlak Nabi Muhammad. Kemudian yang ketiga, tadi berakhlak seperti mana akhlak Nabi Muhammad, serta kita mengamalkan sunnah-sunnah Nabi Muhammad. Lalu benyarak tu nur di anu, di batang tubuh kita. Lalu tu benyarak nur di mata kita. Lalu nang dilihat berkat gawiannya seperti itu, nah, nang dilihatnya nang bagus-bagus tarus. Melihat orang tua, melihat guru, melihat ulama, melihat wali Allah Ta'ala, melihat sangka baik tarus lawan manusia, melihat memandang kepada manusia, kada pernah menghinakan lawan manusia, karena nurnya sudah nyarak di batang tubuhnya. Tapi munnya inya kada beakhlak, kada pernah bersolawat, kemudian kada pernah menyandarkan kebaikan kepada Nabi Muhammad, kada pernah berakhlak seperti mana akhlak Nabi Muhammad, kada mengamalkan sunat Nabi Muhammad, lalu nur nang ada di batang tubuhnya bakirip. Lalu mata ini sekahandak inya memandang kepada nang jahat. Sekahandak mata ini memandang kepada dosa. Sekahandak mata ini meremehkan, menghinakan, serta merendahkan orang lain dengan pandangan matanya. Makanya seyogianya kita arahkan dulu mulut kita, hati kita, dan seluruh batang tubuh kita akan mengikut, akan berbuat baik dengan sudah kita nyarakkan nur Nabi kita Nabi Muhammad di batang tubuh kita. Atau menyarakakan, ini menghidupakan pulang nur Nabi Muhammad di batang tubuh kita. Ialah di antaranya ketika kita makan, ketika kita minum, makanan dan minuman kita ini ada dengan berkat Nabi Muhammad. Fa umira inda aklil arus wa inda syurbi. Maka diperintahkan ketika kita minum dan ketika kita makan nasi untuk bersalawat kepada Nabi. Jadi apa yang kita minum, apa yang kita makan, maka itu akan menjadi darah daging kita, akan menjadi daripada penggerak batang tubuh kita. Penggerak ke mana? Kepada kebaikan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu menghidupkan daripada nur Nabi Muhammad di batang tubuh kita. Yang mana apabila sesuatu makanan atau sesuatu minuman yang masuk ke batang tubuh kita, kita bacakan salawat kepada Nabi kita Nabi Muhammad, karena itu semua dijadikan daripada butiran mutiara surga yang berasal daripada nur Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita kawa menyarakakan nur Nabi Muhammad di batang tubuh kita dengan sinar yang sempurna dan menghidupkan nur Nabi kita Nabi Muhammad dengan bacaan yang kita baca ialah yang lebih utama, salawat kepada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, jar abah guru nih, bulan Sa'ban ini bulan salawat, banyaki basalawat nang ai, jar sidin. Yang kedua, bulan Sya'ban ini banyaknya pengangkatan para wali Allah Ta'ala itu pada bulan Sya'ban. Makanya munnya orang pada bulan Rajab sudah membersihkan batang tubuhnya, membersihkan hati dan pikirannya, seperti mana Nabi Muhammad di Isra dan dimi'rajkan, itu dibersihkan hati dan dibersihkan pikiran Nabi Muhammad, dibersihkan seluruh batang Nabi Muhammad, maka seperti itu jua kita bersihkan dulu pada bulan Rajab. Maka wajar saja ketika bulan Sya'ban, ketika orang banyak pada bulan Rajab babarasih, akhirnya bulan Sya'ban diangkat Allah Ta'ala orang-orang pilihan menjadi wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, jar Guru Hatim Salman, ketika aku datang wadah Habib Abdul Qadir As-Segaf Jeddah, beliau waktu itu terkenal sebagai wali kutubnya Jeddah, bahkan seluruh dunia. Lalu ditakuni, siapa pulang kutubul akwannya? Artinya nang seluruh dunia nang makamnya terbeda daripada Habib Abdul Qadir As-Segaf Jeddah. Ternyata ujar Habib Abdul Qadir As-Segaf Jeddah, urangnya di Martapura. Lalu Guru Hatim Salman ini, sidin kan belajar bahari di Mekah, di Jeddah jua tah. Nyata rancak sudah batamuan lawan Habib Abdul Qadir Jeddah. Karena Habib Abdul Qadir Jeddah itu meninggal sekitaran tahun 2005, munnya kada salah, atau 2010. Kada ingat ulun, pokoknya hanyaranan ja. Lalu jar Guru Hatim, aku bulik ke rumah. Saat itu abahku ada bailang di rumah, mungkin menunaikan ibadah haji atau umroh. Lalu pada akhirnya ditakuni oleh abah, apa jar Habib Abdul Qadir As-Segaf Jeddah tadi, siapa kutubul akwannya nang seluruh dunia? Lalu jar Guru Hatim Salman, urangnya masih di Martapura. Ujar Habib Abdul Qadir Jeddah memadahakan. Lalu jar Guru Salman Jalil, kada lain lagi urangnya, kada lain lagi urangnya, kada lain lagi urangnya. Iya itu tu pang guru kita, abah guru kita Sekumpul Martapura nang 200 tahun sekali hanyar dijadikan, hanyar diangkat wali nang seperti beliau. Makanya beruntung jar Guru Hatim Salman, munnya buhan pian nang hadir ini nah, sawat duduk mengaji lawan abah guru, sawat duduk belajar lawan abah guru, sawat mendangarakan lawan abah guru. Pokoknya munnya ada kaset maupun video abah guru, munnya kawa rancaki didangari. Karena ilmu yang beliau sampaikan mulai dahulu sudah dipakai, sampai sekarang bahkan hari kiamat masih kawa dipakai. Makanya malam Senayan tah, sebelum bemaulitan di Musala Raudhah Sekumpul Martapura, itu biasanya sore imbah asar disetel tarus rekaman daripada pembacaan pengajian abah guru kita Sekumpul Martapura. Bahkan halaman kitabnya batarus saja. Jadi ibarat handak mendabit di sana, membuka kitabnya, membuka halamannya, batarus sama daripada apa yang disampaikan oleh beliau. Bahkan kitabnya itu adalah susunan daripada Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Kurdi. Hawasil Madaniyah ini adalah peguruan daripada Datu Kalampayan, yang mana Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Kurdi ini yang mengisyaratkan Datu Kalampayan untuk mengaji kepada Syekh Seman. Nah itu. Kitabnya ini pulang kada sembarangan kitab. Hawasil Madaniyah ini yang saban hari Ahad tuh imbah asar pengajian di Sekumpul. Kitabnya ini adalah masalah baibadah nang kaitan ibadahnya itu selalu lil mutabaah, mengikut kepada Rasulullah. Jadi munnya amalan talah tabuat lil mutabaah, mengikut kepada Rasulullah, maka pahalanya itu talabih daripada baibadah nang kada mengikut Rasulullah. Maka seyugianya kita belajar banyak-banyak daripada pengajian-pengajian yang mana di dalamnya mengaji tentang menyandarkan seluruh kebaikan, menyandarkan seluruh amal ibadah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudahan kita kawa mengamalkan bagamatan. Karena orang yang selalu menyandarkan kebaikannya, selalu menyandarkan amal ibadahnya, itu pasti diterima dan beda daripada nang lainnya. Ya jar abah guru talah. Ini ada jar sidin pondokan. Pondokan A lawan pondokan B. Artinya anak-anak santri pondok nih. Si A ini belajar tuhuk pintar inya. Si B ini belajar jua tuhuk pintar inya. Tapi apa nang beda? Si A ini ahli banar solawat. Sambil belajar, imbah tuntung belajar, sebelum mutalaah membaca kitab, bersolawat ke setiap hariannya. Si B ini kada tepahatiakan lawan sholawat. Tebedanya pintangan mana kana, jar sidin? Tebedanya kena pintangan inya imbah lulus sekolah. Apakah bermanfaat gasan diamalkannya bagi dirinya maupun keluarga serta masyarakat banyak ataupun tidak? Sampai-sampai gasan dirinya sendiri pun kada kawa bermanfaat, magin ai gasan keluarga, apakan lagi gasan urang banyak. Nah, ternyata jar sidin, si A ini nang tapakai banar. Tapakai gasan inya maamalakan, tapakai gasan keluarganya umpat jua mengamalkan, dan tapakai gasan masyarakat urang kampung nang di sekitarnya nang kawa maamalkan. Bermanfaat ilmunya jar sidin, terbedanya pintangan tapahatiakan lawan sholawat, lawan nang kada tapahatiakan lawan sholawat. Si A rajin beselawat, si B ini kada tapi pernah beselawat, jarang banar beselawat. Nah, makanya seyogianya kita ini nah, umur sudah bertambah, kemudian sasar batuha jua, jangan kadada lalu di muntung kita ini ucapan bacaan ketika kita beapa-apa jua. Bediri, beduduk, behereng, ke kanan, ke kiri, behunjur, berabah, basandar. Apakah nang dibaca? Apa nang bisa? Paling kada la ilaha illallah kah, bismillahirrahmanirrahim kah, Allah kah keluar napas, hu kah menarik napas, kemudian sallallahu ala sayyidina Muhammad kah ketika memindah posisi duduk maupun berdiri, asal ada nang dibaca. Jadi setiap gerak-gerik kita itu kadada nang sia-sianya, seberatan bermanfaat dan diberikan oleh Allah Ta'ala ganjaran pahala. Ini nih nang pada akhirnya waktu sakaratul maut ringan terbaca. Karena waktu di dunia nih lah, haratan santai, la ilaha illallah. Haratan berdiri beduduk, la ilaha illallah. Haratan takajut, la ilaha illallah aja. Nang ngarannya kematian, fujaah, artinya bakajutan. Ketika bakajutan timbul terespon soranganan, spontan muntung kita langsung taucap, haratan ditarik oleh malaikat ruh kita, langsung tersambat, la ilaha illallah. Karena haratan kesehariannya selalu taucapakan itu. Karena haratan takajutnya selalu taucapakan itu. Mati bakajutan, langsung mudah maucapakan. Husnul khotimah orangnya. Nah, makanya biasakan kita, mudah-mudahan kita berataan kawa membiasakan. Apakah nang kita kawa baca, baca. La haula wala quwata illa billahil azim kah? Baca jua. Subhanallah bihamdi subhanallahil azim kah? Baca jua. Apa nang bisa? Haratan santai di muka rumah, haratan merokok, haratan mengopian, haratan baapa-apa aja. Apa nang kawa kita baca, baca. Jangan ada kosong lalu daripada amalan, amalan zahir kita gerak-gerik ibadah sembahyang, atau amalan batin kita zikir, ataupun salawat di mulut ataupun dalam hati kita. Harus baisi barataan. Apakan lagi ketika kita beramian, santai. Beda orang biasa lawan orang alim ketika beramian. Orang biasa beramian ke pantai, ke laut, ke gunung, ke hutan, bawa keluarga batamasya, beramian tu pang, menyenangakan hati kakanakan banar ai. Aturannya kita ikuti bagaimana pelajaran ulama-ulama kita bahari. Ketika mereka membawa keluarga, anaknya dan anak muridnya bertamasya, bisa juga mereka bertamasya. Tapi yang pertama, rawwih qulubakum. Senangkan hati kalian. Nang kita pina bosan di rumah baibadah nih misalkan, lalu kita senangkan, lalu ada jua toh hiburannya di dunia ini. Tapi kada sekedar senangnya saja, tapi lit tafakkur, untuk kita bertafakkur. Oh, melihat pantai ada yang menjadiakan. Oh, melihat lautan ada yang menjadiakan. Oh, melihat ombak nang sing gonolan ada nang menggerakakan. Kita lihat toh nah di waterboom aja. Kada kawa orang melihatakan ombak soranganan. Ada begitu saja ombak soranganan kada kawa. Ada nang waterboom nang canggih pian. Diolahnya alat supaya begarak banyu ini nang kaya ombak jua. Nah, ini diolah manusia. Ini nang diolah Allah Ta'ala kada baalat-alatan. Lalu kita melihat, oh, ini pang kekuasaan Allah Ta'ala. Kadada anu minta apa? Kadada minta bantuan lawan manusia. Begarak soranganan, kada bantuan alat manusia atau alat nang canggih luar biasa. Tapi begarak soranganan, kada soranganan aja pang. Ada nang menggerakakan. Ialah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya guru Saman Mulia, ujar Guru Muhammad anak sidin. Mudahan sidin panjang umur, Guru Muhammad anum aja. Waktu Guru Muhammad ini lagi halus, Guru Saman Mulia masih apa? Sudah tuha. Bahkan pulang parak sakaratul maut, parak ajal menjemput. Lalu ditakuni abah guru kita, "Munnya pian kadada, siapa pulang kena nang menggaduh Saman ini? Menggaduh Muhammad ini, anak pian?" Langsung sidin menunjuk nah, jar sidin. Artinya ada aja Allah Ta'ala nang Maha Esa nang menggaduhakan, nang mendidik anak unda. Ini Guru Saman Mulia, luar biasanya sidin. Bahkan jar abah guru kita, waktu ayah abah guru nih meninggal dunia, Haji Abdul Ghani, bepaluh jar sidin, muha ayahku menguning, bepaluh pulang nah keluar di hidung ini, di pipi sini nah, di bawah mata sini keluaran sampai di dahi sini nah. Guru Saman jar sidin melihat bepaluh itu tanda orang baik jar Guru Saman nang meninggal nih. Ahli tauhid luar biasa. Pada akhirnya sidin bawa surban. Dikasai oleh Guru Saman surban sidin tadi sebukuan. Dikasai sidin di muha dan di awak daripada Haji Abdul Ghani nang hanyar meninggal. Karena nang meninggal ini sidin orang baik. Bahkan diambil berkat sidin, diambil sidin paluhnya sedikit daripada meninggalnya Haji Abdul Ghani dan di apa, diminum sidin sedikit. Artinya mengambil berkat lawan orang nang mati baik jar sidin, Haji Abdul Ghani. Jadi Guru Saman Mulia ini, ujar Guru Muhammad, anak sidin, saban kalian mengajar, saban kalian pengajian, napa-napakah nang diudak Guru Saman? Karena ada digarakan sidin kipas angin, ada nang mengulai napakah, mengulai napakah. Karena tegana aja sidin mengulai pulang. Bahkan sidin ketuju banar mun haratan pengajian itu nah. Di muka sidin lalu lalang kekanakan. Ketuju tuh sidin. Ada kita kan, anak siapa tuh kada beadab lo di hadapan perguruan lalu lalang. Munnya Guru Bangil atau Guru Saman, ujar guru kami bahari jua pang mengisahakan, kada suah jua kan kita bedapatan lawan Guru Saman, lawan Guru Bangil, tapi kita mendengar kisahnya dari guru-guru kita yang pernah belajar langsung di sana. Itu ketuju dan kada menagur siapa aja kekanakan nang lalu lalang di hadapan sidin. Kenapa? Karena jar sidin di situ aku melihat Allah Ta'ala nang maha menggerakkan kekanakan tadi. Lalu haratan belajar, ingat lawan Allah Ta'ala jar sidin. Haratan mengajar, nah, napa-napakah dikulai, ingat nang maha menggerakkan mengulai-ngulai ini nah. Maha kuasanya Allah Ta'ala. Ada nang menggerakkan tangan, ada nang menggerakkan batis di ujung sana, ada nang bersandar, ada nang macam-macam, ada nang menggerakkan masing-masing. Ini bekedip mata, kada bealat, kada bebor, kada beengsel. Nah, hawanya Allah Ta'ala nang ampun gerakan. Allah Ta'ala nang maha menjadikan. Jadi beda banar antara orang alim dan orang nang awam. Orang awam memandangnya dengan pandangan biasa saja, tapi pandangan orang alim itu luar biasa, ada nang maha menggerakkannya. Ialah Allah Ta'ala. Tapi etikot kita pulang Ahlus Sunnah wal Jamaah, nang menggerakkan kita kepada kebaikan itu Allah Ta'ala nang menolongiakan. Sedangkan nang menggerakkan kepada dosa dan kemaksiatan itu adalah nafsu dari hamba itu soranganan. Itu Ahli Sunnah wal Jamaah. Makanya hikmahnya dijadikan surga dan neraka karena manusia beisian nafsu. Munnya nafsunya menggerakkan kepada kebaikan, surga sama dengannya. Munnya nafsunya menggerakkan kepada kejahatan, maka neraka sama dengannya. Biasanya sebelum kita mengerjakan sesuatu, itu pasti terpikir di hati dan pikiran kita, "Oh, ini baik," maka hancapi ja gawi, jangan dilambat-lambatakan. Karena apabila kebaikan itu dilambat-lambatakan, maka akan berkurang, sedikit demi sedikit akan berkurang. Misal basadaqah, urang bapintaan di masjid, acara takmir masjid gasan membukakan urang puasa ja. Ini karena bulan Sa'ban sudah kita ja. Ini bulan Ramadan parak sudah kita ja. Lalu ujar haji si anu, "Aku kena menyumbang sajuta, tapi kaina duitnya." Lalu isuknya, "Anu abahnya ai," ujar nang bini, "kebanyakan sajuta. Ini perlu jua kita batutukar kurma, batutukar kacang, macam-macam gasan bulan puasa." Lalu bakurang nang asalnya sajuta, timbul 500.000 aja gin aku ja menyumbang gasan urang buka puasa. Parak harinya sudah, sehari lagi puasa, lakasi ja nama pian aja gin nang bawa bacatat, nang bakal membukakan urang puasa di Masjid Al Muhajirin sini. Lalu jar sidin, "Karena tapakai-pakai, anakku handak sekolah jua, anakku handak bayaran jua, aku 100 aja gin lah," ja. Ada aja kalau nang haji-haji nang lain dia bakumpulan basapuluh, 100 orang, sajuta jua aja. Akhirnya nang asalnya sajuta timbul 100.000 aja menyumbang. Nah, itu tuh contohnya tak. Apabila kebaikan ditunda-tunda, maka akan menyedikitakan kebaikan kita itu tadi. Jadi munnya sudah taniat sajuta, hancapi ja julungi ke panitia masjid sajuta gasan urang buka puasa. Itu dulu yang pertama. Yang kedua, seandainya duitnya kaina jua, olah najar. Artinya, Niat kita sudah sejuta kalo. Nah, munnya kita mengurangi daripada sejuta tadi, kita rasa berdosa karena sudah kita najarakan. Sudah kuniatakan ja sejuta, sudah kunajarakan ja sejuta. Jadi walaupun bakena-kena jua parak harinya, tetap aku menyumbang sejuta. Nah, itu tak. Makanya bagus ujar ulama, amalan sunat itu dinajarakan. Akhirnya melipat gandakan pahala kita. Misalkan, tadi tuntung kita sembahyang maghrib. Lalu sembahyang sunat pian nih. Padahal kan sembahyang sunat ba'diyah maghrib ini hukumnya sunat aja. Tapi kita najarakan imbah tuntung bawirid tadi. Nah, aku sudah sembahyang maghrib bajamaah. Aku banajar imbah tuntung bawirid badoa ini, nah aku banajar sembahyang sunat ba'diyah maghrib. Kada jadi sunat lagi pahalanya, tapi menjadi wajib. Artinya wajib digawinya dan berdosa munnya ditinggalkannya. Nah, jadi kita harus menggawi toh, akhirnya pahala kita nang asalnya di rendah, di bawah nang sunnah, menjadi naik, menjadi pahala nang wajib. Sama ada ibadah-ibadah sunat nang lainnya, seperti puasa. Pian rutin mengamalkan puasa Senin Kamis, sunnah aja. Tapi ketika pian najarakan puasa Senin Kamis tadi, maka benaik nilai pahalanya, berlipat ganda nilai pahalanya menjadi wajib. Akhirnya wajib pian kerjakan dan berdosa munnya pian tinggalakan. Jadi misalnya pian niatakan, aku minggu kena handak puasa Senin Kamis 2 hari. Karena aku ampih garing, aku banajar puasa Senin Kamis minggu kena 2 hari. Aja Senin lawan Kamis. Akhirnya dasar ampih garing inya, Senin Kamis nang asalnya sunat pahalanya benaik bahkan berlipat ganda menjadi pahala wajib karena dinadarakannya. Tapi hati-hati pulang kalau pina kada tegawi. Berdosa kita munnya banadar ni kada tegawi. Sama ada ja mun aku ampih garing aku banajar. Tapi munnya pian kada kawa menunaikan najar tadi, bisa tebulik begaring pulang. Bahkan bisa bebangat daripada garing sebelumnya. Karena kada tetunaikan najarnya. Maka kada alang-alang tanggung lagi. Munnya aku ampih garing ja aku menajar naik haji. Nah, mahadang ini 30 tahunan nih. Jangan banajar nang ngalih-ngalih. Banajar nyaman-nyaman aja. Ini kada nang ngalih-ngalih, munnya aku ampih jar, ampih garing ini aku banajar umroh, duitnya kada terlihat lagi. Duitnya kada ada lagi simpanan, tapi banajar umroh wajib pian gawi. Belambat pian gawi, nah bisa tegaring pulang tak? Bisa sama garingnya atau lebih daripada garing sebelumnya. Nah, jadi nang nyaman aja, ziarah ke Basirih, parak lawan kita. Ziarah ke Sekumpul, sejam aja dari sini kan ke sana. Ziarah ke Datu Kalampayan, sejam 20 menitan aja ke sana. Nah, nang nyaman-nyaman aja, maka kita kawa menggawinya. Dan munnya sudah sampai najarnya, artinya misalnya nang bisi penyakit tadi sembuh penyakitnya, kemudian nang hanyar modal usaha tadi benaik rezeki dan usahanya, maka langsung aja gawi najar tadi. Jangan dikena-kenakan. Ini kena menuntut najar nih. Timbul nang asalnya rami bausaha karena dilambat-lambatakan najarnya, menurun, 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 berkurang, berkurang pelanggan. Pada akhirnya bebulik nang kaya asal pulang. Nah, itu tak. Jadi munnya bagi ada nang bisian najar diingat-ingatakan ai. Kenapa pina bebangat daripada sebelumnya aritan unda nih? Kenapa jadi nah ngalih banar bausaha siang pagi siang malam kada sing kolehan? Nah, mungkin ada nadar kita nang belum tertunaiakan. Nah, jadi ini bulan Sa'ban bulan salawat dan bulan Sa'ban bulan nang diangkat para wali Allah Subhanahu wa taala menjadi walinya. Kita lihat Muallim Syukur Allah yarham yang dihauli minggu tadi, Ahad tadi di Masjid Teluk Tiram. Ujar Guru Juhdi bahari mengesahakan di pengajian, jakanya kada abah guru menyampaiakan, aku kada tahu kedudukan guru Muallim Syukur tuh kaya apa. Orangnya begitu sederhana, randah aja sidin orangnya, bukan hanya randah awak aja, randah hati ha pulang. Kemana aja pakaian sederhana, kada kelihatan potongan tuan guru. Bahkan sandal ini jar sidin bisa nang sebelah kanan habang, sebelah kiri kuning, belain sebelah, tapi tetap haja dipakai. Kada handak minta pandang lawan manusia baik atau kada, yang penting besandal. Sama ada tuh baju jar urang bahari. Ini baju misalkan kita terpakai sudah terpaling, lalu kita handak memaling pulang, tapaling tadi kan dasar Allah Ta'ala menggerakakan haratan terpaling tadi, ikhlas bujur kita memakainya. Lalu handak memaling pulang bahasa, berarti jar sidin kita handak minta pandang lawan manusia. Nah, urang bahari telah sutilnya sampai ke situ-situ. Artinya ini nang ikhlas karena Allah, Ini nang kada ikhlas karena dipandang manusia. Muallim Syukur kada handak minta pandangan manusia. Minta pandangan lawan Allah Ta'ala aja. Abah guru nang menyampaiakan, Muallim Syukur, jar Guru Zuhdi, nang membukakan putuh. Putuh itu an membukakan pintu-pintu ilmu dan pahaman. Setahun aja gin mengaji lawan Muallim Syukur, maka pasti akan alim. Buktinya aja sinu Guru Zuhdi, buktinya nih Guru Zuhdi. Ya kalo, mengaji lawan Guru Abdus Syukur, Muallim Syukur, alim luar biasa. Waktu aku mengaji jar sidin dibawa oleh abahku, Guru Muhammad nih. Kuitannya Guru Zuhdi ke rumah Muallim Syukur, ulun serahkan anak ulun ini, jar Guru Muhammad, wadah pian guru ai, lajariakan inya, handak pian apai kah, pian apai kah, silahakan. Lalu jar Muallim Syukur, Muhammad, nyawa alim aja, nyawa nang bertanggung jawab malajariakan anak nyawa, jangan kada unda. Nah, sakingnya handak apa, menyembunyiakan lawan ilmu ini, kada handak tahuan orang bahwa seorang alim, Muallim Syukur. Pada akhirnya jar sidin, dipadahakan ya oleh abahku, inya soronganan guru ai handak lawan pian, inya handak banar mengaji lawan pian, maambil keberkahan lawan pian. Karena mendangar nang kaya itu kan, Guru Zuhdinya sorongan handak lagi kekanakan nih ngaji lawan Guru Muallim Syukur. Pada akhirnya ayu ja, jar sidin, datangi kena, jar sidin, belajaran kita, jar sidin. Nah, kena jar sidin mengaji, mendatangi ke rumah guru, sekalinya sidin ke wadah tetangga, datang pulang ke wadah tetangga, mengaji kitab tu, dibaca jar sidin. Baca jar sidin. Nah, dibaca oleh Guru Zuhdi. Ini luar biasanya lah mengaji orang bahari. Sampai tuntung, sampai tamat. Karena jar sidin, munnya kawa mengaji ilmu nang bakitab itu mulai awal sampai tamat. Jangan mulai awal timbul baampih sorang mengaji di situ. Lalu kada sempurna berkatnya. Tapi munnya sampai tamat, maka akan sempurna berkatnya. Namanya gin tamat, arti tamat tu sempurna. Berarti keilmuannya akan disempurnakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan kita mendapatkan keberkahan daripada Muallim Syukur berataan. Amin ya rabbal alamin. Yaitu pang urang-urang wahini telah nang bakaramat-bakaramat nih, bisa jua bakaramat masih hidup, ketahuan sudah karamatnya. Bisa jua imbah meninggal dunia, imbah wafat, hanyar urang tahuan. Contohnya Muallim Syukur waktu sidin hidup, kada tapi tahuan urang lawan bagaimana kealiman sidin, bagaimana keluarbiasaan sidin. Tapi imbah dibukakan oleh abah guru, nah banyak nang tahuan. Bahkan waktu sidin meninggal banyak kalo ulama-ulama nang datangan. Bahkan jar Guru Zuhdi, Muallim Syukur ini sekelas lawan guru Pamangkih, nang pengasuh pamulaan tah, anu apa, Pamangkih. Kemudian jar sidin waktu meninggal tu datangan guru Ibadnya, guru Sekumpulnya di Masjid Teluk Tiram menyembahyangakan Muallim Syukur. Kada gampangan wali-wali nang menyembahyangakan, wali nang jadi imam, kada gampangan. Lalu di situ jar sidin, ujar Guru Zuhdi nih, aku melihat pertama kali waktu menyembahyangkan Muallim Syukur, melihat muha abah guru, lalu kutakuni, kutakuni jar sidin lawan abahku, Guru Muhammad, siapa tu bah bungasnya urangnya? Basulungkui kalo guru Sekumpul tu lagi anum pulang. Gagahnya urangnya. Siapa sidin tu, guru siapa? Lalu jar Guru Muhammad, itu nama sidin Guru Jaini. Padahakan bah, handak belajar lawan sidin. Nah, dari situ jar sidin waktu nang menyembahyangkan Muallim Syukur, aku belajar lawan abah guru kita Sekumpul Martapura. Nah, yang baca kitab jua mulai awal sampai habis. Itu gin jar sidin bah, aku diantar oleh abahku Guru Muhammad wadah guru Sekumpul. Muhammad, sama panderan lawan Muallim Syukur. Nyawa alim aja Muhammad ai, nyawa nang batanggung jawab malajariakan anak nyawa, nyawa aja nang malajarinya. Lalu jar Guru Muhammad, apa, anak ulun soronganan guru ai nang handak mengaji lawan pian. Lalu abah guru mau tak melajariakan khususan abah guru kita, Guru Sekumpul yang mengajarkan keilmuannya dengan Guru Zuhdi. Ya, nang kita lihat tah, banyak banar kalo urangnya sa-Teluk Tiraman, tenda aja basusun. Mulai parak jembatan situ sampai nang parak Ampera sini. Nah, luar biasa banar kalo nang parak nang muka Ampera tah. Banyak jua nang hadiran, nah luar biasa, siapa nang menarikiakan. Padahal tamunya santai-santai aja jua. Artinya nang kada nang urang luar negeri, tamunya nang datang lalu ada nang penariknya kan, karena wali atau ulama nang dari luar negeri nang datang, lalu banyak urangnya nang jamaahnya nang datang, kada nang kaya itu jua. Dasar tarikan daripada Muallim Syukurnya, nang sidin mahandaki urang-urang nang datangan ini nah puluhan ribu banyaknya. Nah, ini pang nang kita cari-cari, kaya apa caranya mbah kita meninggal dunia itu nah, urang beranggapan baik lawan kita, Seperti mana? Dihauli urang, dibacakan urang manakibnya, dikaramati urang. Ya kalo, ini pina iya aja misalkan kita, mudahan aja kita selamatan berataan dunia akhirat. Di dunia kaya alim, kaya paibadah, kada tahu meninggal dunia, nah keburukan-keburukan aja nang disebutakan urang. Nah, oleh sebab karena itu, simpanlah kebaikan kita sebagaimana kita menutup rapat keburukan kita. Kita koler banar kalau kelihatan urang kita nih pernah dulunya menggawi dosa maupun maksiat. Supan banar ketahuan urang, takutan banar ketahuan urang, kaya itu jua munnya baamal ibadat. Olah supan jua ketahuan urang, olah takutan jua kelihatan urang. Ini nih. Tapi ada ibadah nang disuruhakan besembunyian soronganan, ada nang beibadah disuruhakan beramian urang banyak, kelihatan urang. Sembahyang berjamaah, mau pang kada kelihatan urang. Mau olah soronganan sap bedinding, sorongan di sana. Umpat jua bajamaah kada kawa nang kaya itu. Nah, harus dipandang urang. Atau bersedekah, nah harus disebutkan namanya supaya apa, menyeru orang-orang nang pemalar supaya bersedekah jua pemurah. Nah, harus disebutakan namanya. Jadi ada ibadah nang perlu disembunyikan, ada nang ibadah nang perlu dinampakkan. Tapi kebanyakannya para wali Allah Ta'ala itu, mereka menjadi wali dengan berkat menyembunyikan khususiat, wabil khusus ilmu dan amal, serta karomat. Iya banar kaya menutup aurat buhannya tah. Menutupi karamat tah. Iya banar kaya menutupi aurat, pisit banar menutupi aurat, kada terlihat aurat. Nang kaya itu jua mereka menutupiakan karomat. Ya terakhir tah kisah Abah Guru kan waktu dilihat oleh Guru Hudari dan Guru Bakri di Makkah. Ulun melihat pian guru ai di Makkah. Ujar Guru Sekumpul, berdiam-diam aja pian guru ai melihat ulun di sana. Karomat kalo nih. Disuruh oleh Abah Guru kita berdiam-diam aja, jangan disampaikan urang karena mereka supan apabila ketahuan karomat. Jadi jar Abah Guru pesan-pesan sidin terakhir, jangan sampai kita itu takjub dengan karomat nang mula-mula urang memperlihatakan lawan karomat itu. Itu kada sebenarnya karomat, itu istidraj, lanjuran aja. Contohnya kita lihat berapa banyak orang nang ahli sulap, ahli sihir, kawa bajalan di atas banyu. Lalu nang ahli sulap, ahli sihir tadi misalkannya urangnya baamal, apa namanya, bapakaian takwa, bapakaian koko, lalu diakuinya ini lain sulap, ini lain sihir, tapi karamat unda. Jangan diikuti jar sidin. Jangan langsung dipercayai jar sidin. Banyak nang bisa berjalan di banyu jar sidin. Iwak sing banyakan. Kemudian kapal sing banyakan jua. Kemudian pulang nang di udara, walaupun nang terbang di udara, jangan langsung takjub jua jar sidin. Banyak aja nang di udara, burung, banyak jua pesawat. Nah, di udara. Tapi kita melihat karomah seseorang itu di istiqomahnya beilmu, beramal, dan menyebarkan akan ilmu dan amal itu tadi. Itulah baru kita percayai bahwa mereka mempunyai karomat. Makanya jar Abah Guru kita, pesan sidin nang terakhir, hendaklah kaji gawi. Imbah mengaji, digawi, diamalakan. Mudah-mudahan kita kawa mengamalkan berataan tunggal gamatan, mudah-mudahan amal kita diterima oleh Allah, zahir dan batin, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengabulkan segala hajat kita berataan, hajat dunia dan kemudahan daripada segala urusan, hajat akhirat dan keberkahan daripada hajat akhirat dengan pengampunan dosa dan kesalahan, dan mudah-mudahan kita sehat afiat, kabul segala hajat, selamat dunia akhirat, terkumpul di dunia, terkumpul juga di akhirat, masuk ke dalam surga bersama Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah wa kulli niyatin salihah ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nabil ummi, al-habibil alil qadril azimil jahil wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan thayyiban wa shifaan min kulli da. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bismillah. Allahumma salli Muhammad. La haula wala quwwata illa billah.